bella la torna d'ogni tent parla su ma la sta poco d'utridè non scappa mai me posso sempre fura allora incontra perché la farmacia ma quant'è il canso avdem la mi è persa piossina te i cavalli che orte la leva long sa spali la ci usi oggi tattar cordi mica vel vinicio io aveva fatto una passione e lì niente sa chiocci voerde ma io un zale o era incandedri le le guarnieri e la dmenga la noiva da cisoina balè un bion su una giulietta sprint me la era troppa bella ma rischiava dopo l'ho accompagnata fino a c'è esala avert o det sel cabre paghe l'ora per non porter io c'è l'arri deo a sàp d'enfragliate vintan pu dai porton costed prima da ceut la maguers tan piazivi senza roid quant non ho tiato insu niente